Республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ 70 ҫул тултарчӗ. Вӑл Чӑваш Енри ултӑ театра пӗрлештерсе тӑрать. Пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче театр палитри курав уҫӑлчӗ. Унта театрти тумтир кун-ҫулӗпе, вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма пулать. Куракан умне тухакан артиста яланах ун ҫи-пуҫӗ тӑрӑх хаклатпӑр. Пӗр-пӗр пулӑма ӑша хывма та сӑнара хупӑрлакан тавралӑха тишкеретпӗр. Анчах та сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа уҫакан декорацие, характера палӑртма пулӑшакан костюмсене хатӗрлекен ӑстасем чаршав хыҫӗнче юлаҫҫӗ. Театрсен шалти тӗнчипе паллашас тӗллев пулсан Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи курава ҫитмелле. Кунта театр художникӗсен ӗҫӗсем. Кунта пирӗн хутшӑнаҫҫӗ Валентин Васильевич Федоров, вӑл тӗп художник оперӑпа балет театрӗн, Владимир Степанович Шведов, Юрий Петрович Матросов, Ольга Леонидовна Ешкова, Светлана Геннадьевна Зверева, ҫавӑн пекех музей фондӗнче упранакан ӗҫсем те кунта фондран кӑларнӑ Бургулов, Евгений Бургулов ӗҫӗсене, Николай Максимов, Владимир Карпов ӗҫӗсем кунта, Викентий Гунько ӗҫӗ, Павел Дмитриев ӗҫӗсем, Розов Анатолий Розов ӗҫӗсем кунта паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ку пӗтӗмӗшле илсен питӗ чаплӑ курав пек ман шутпа туйӑнать. Курав чапне вара куракан ҫеҫ тивӗҫлипе хаклаять. Ӳнерҫӗсен яваплӑхӗ, тивӗҫӗ кунта йӑлт уҫҫӑн курӑнать. Мана питӗ чӑваш театрӗсен костюмӗсем килӗшрӗҫ. Питӗ интереслӗ, питӗ чаплӑ картинӑсем кунта тата сцена ӳкерчӗкӗсем. Режиссерпа ӳнерҫӗ ҫеҫ чӑн-чӑн театр постановкине хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Художниксӑр театр пурӑнаймасть. Ҫак шухӑшсем вӗҫрӗҫ курава йӗркелекенсем тухса калаҫнӑ май. А кунта паян реквизитран пуҫласа, костюмсенчен пуҫласа, эскизсенчен пуҫласа макетсем йӑлт тӗплӗн кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та художниксем пирӗн вӑйлӑ художниксем республикӑра театр художникӗсемпе яланах пулнӑ вӗсем, пур та пулӗҫ те. Республикӑри театрсен сывлӑшне туйса илме ӳнер музейне декабрӗн пӗрремӗшӗччен ҫитме пулать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.